Jotono no lamsogo ani channel ro kai tamung no norok ani channel no subscribe khlaya ko angka subscribe khlai ready ang ketal job advertisement ta online information related videos nga phadi tini kaisa ketal notification ade nai o notification ka angkai IDBI bank ni bukhakti reja ka notification nge norok video no paithak jorate nai tum ni kam ka saimano ni bagai nga phadi official notification ade na o official notification no tamo reja ka o jagao IDBI bank ni bukhakti reja ka advertisement number bo reja tongo o jagao tlangjaknai junior assistant manager takisa tongo executive sales and operation 2024-25 season ni IDBI bank ni bukhakte o kaini post langjaknai abo a post tongo abo to junior assistant manager takisa tongo executive sales and operation hne o kaini post abo tlangjaknai engkau jagao pulano rijak tongo norok o kaini post ni bisingo jebo kaisa position jebo kaisa post to norok apply khlai manai o kaini post no norok apply khlai mangla engka norok jebo kaisa post apply khlai na di o jagao naidi junior assistant manager engkai 800 ta vacancy tongo aboni bisingo sini ST rok ni bagi reserve khlaijak abo engkai 60 ta kaisa post tongo abo executive sales and operation abo engkai 1300 ta post ni bisingo 86 ta post engkai sini ST rok ni bagi reserve khlaijak ke norok bo post to apply khlaiman abo nai norok apply khlaina musungkai to norok apply khlaina di o jagao important dates rejakha abo engkai norok November ni 22 tarik ni simi December 6 tarik jora last date tongnai a date ni bisingo norok apply ma khlainai tai je payment tongmani fee tongmani application ni abo bonora date ni bisingo no ma khlainai o jagao exam ngi ma no online test abo December 31st takesa executive ni bagui ingkai December 30 kaini date rejakha abo tentative abo salaijak phano mano gangkai o jagao je kaini post ni bagai abo gangkai minimum age na nangai 20 tai maximum kai to 25 haipano senior ST rok ni bagai gangkai to tai 5 years kebang phano ro apply khlai manai qualification gangkai junior assistant manager ni bagai gangkai bachelor degree logio 55% mark thongna nangai senior ST rok ni bagai engkai takisa executive sales ni engkai graduation khaino norok post ni bagai apply khlai manai aro percentage nangya norok bo post apply khlai man abo norok nai di oro selection process pom haikai selection nai engkai o jagao junior assistant manager ni bagai engkai to sekang online test nai abo ni yagulo norok ni documents verification tai personal interview tongo junior assistant manager ni engkai tai abo ni yagulo medical test najak nai engkai takisa executive sales and operation ni bagai engka jagao personal interview krui online test nai document verification aboni yagulo norok ni medical test najak khaino aro selection khlaijak nai saka o jagao je online test nai abo engkai 2 hours rejakha oro maximum je marks tongmani abo engkai to 200 ningnai number of question bo 200 tan tongnai o jagao abo norok nai di ang PDF no to description no rirwana abo nai di norok o jagao bo subject rijak tong o jagao bahai apply khlaina angkai to norok online apply ma khlaina o je post ni bagai abo November 22 tarik ni simi December 6 tarik jora tongo a date ni bisingo norok apply khlaiye norok payment je fee rna nangkai fee marna abo norok online no apply bo ma khlainai gangkai oro kwbangma procedure rijak tongo online bahai fill up khlaina ne tai norok ni documents rok no bahai upload khlaina ne norok ni handwritten declaration rok tongo tham impression rok bahai upload khlaina no jagao jotono rijak tongo je online payment fee ma khlainai norok abo to 22 tarik ni simi 6 tarik December aboni bisingo norok bo payment ma khlainai abo payment khlaina nangnai senior ST candidates rok ni bagai engkai 200 rupees kaisa post ni bagai engka abo norok nai di tomung no norok interested tongkai norok apply khlaina musungkai to norok apply khlainai mano teo jagao important instruction rijak tongo abo pori naidi porimani yagulo norok apply khlaina musungkai norok ni qualification by norok tomung no apply khlai mangkai norok apply khlaina di engkai ango PDF no to description no ri rowa natai apply link bang description no ri nai o video ni description no norok thangai visit khlainai di official website tai je apply khlaina ni link tai o PDF no bo download khlai ta se kamka porimani yagulo norok buji angai tongkhang kangkai comment khlai di engkai ango PDF no to